Kubangma borrong tini bukha bisingo kosto nangai tonglekha tini sana musongi bo tini saiman laya norok saimaya phono tini ang phai sasiuno norni bodla senior subject deputy principal je babe borrok pasongmani je babe board ni hoite je mistake khlaimani tai scam rok da ongkha ongya tini ang norni buskango kok sanabai mafaikya tabok Tripura haste ganangai no Tripura sarok ni bisingo tungla laijak prai 28,000 ni slai gobang borok tini subsidio eba deputy principal ni bagai boro apply khlaijak sekang phurobo ama haikena boro ni bisingo kok sai phaikam nini TTADC hapang bai job na harjakmani nini driver tai nurse rok tai ongkha engineer rok abo na harjakmani abo ni bisingo bo boro ni bukhao kaisa sopaikam abo abrok bo scam ongoi thanjak sini je netane relative rok netane gusti rok borok simise tini a jagao job rok mano hinai chung khnai mangkha ke abo afur to borok asuk kok ba asuk salia je ongma bo ongoi bo thangka nang chakri sarogoi paina already nong afuro joining khlai paikha inke abron to borok tai kokti saliam je ongmangkha aborona asuk kokti salia inke tabongkha main sini taisa vacancy nokhor roi phaikya subsidio tai deputy principal ni bagoi 110 jona ni post ni bagoi nokhori phaikya inke borro hazar borok tini rang puisa khibi tini apply khlaikya chakri no manna ni bagoi jini bank draft tanlaina tini hajar ni borok tini bairago pori tongnai borok lagati tini flight ticket khla hazar rang khibi borok bo tini apply khlaikya subsidio ni bagoi ke subsidio ni bagoi afuro apply khlaimani porio exam borina bagoi afuro date nokhorka inke o date nokhor mani porio ekdin sekangna afuro bo answer sheet likong mani porio kubangma je party lai thangka je lik khaine rok bo romjakha je post khaine rok bo romjakha je phalnai rok bo borni mungoi bo je romjakha inke apur to je party lai thangka inke boroni bisingo no kaisa satmung botono taisa change khlai ridi katal khlai ridi bo slamoi ridi arni je chairman tongnai kusam chairman tongnai data mohan chomoteno suspend khlai di ni boroni bisingo kok tisaka inke buba grabo sakbai thang sajak aforom hamya samung khlai tong hainke chungbono Tripura panang tung wansa panang tung je panang tung chungbono change ma khlainai hoite bo chungbono suspend ma khlainai inka puro committee na hoite bono change khlai rikha change khlaimani porio taisa katal snami rikha chairman tabok ni board ni chairman Bodiland Rangkhol bo UTF ni president kusing chalogo bono slami rikha haipana afrono committee khajangmani porino boron bisingo kaisano bukha ajai phaikya sumung ajai phaikya tabok bo haino hai taisano scam ongphina hinoi nong kaisa coaching chalogoi tongo arni president bo jaga bo lekha phurungoi tongo hinke obviously jaga ni coaching ni chhatra rokno tini jaga bo bisi pass ongnai borno question mannai borno pass khlaina hine boroni bisingo no kaisa ajai phaikya kok ga haipana borok বিশ্বাস খালাইনো exam ri phailekam hajar borok tini rangkhibi lainai hinke exam rimani porio o sakangpuro hinke sini kaisa shortlist ni kaisa nokhoroi phaikya je pass ongnai je qualify ongnai rokno je qualify ongnai rokni rule number rok ke chung o jaga nugui mangkha examination date ongkha 21 tarik 4 mas 2024 afore exam mongo hinke shortlist nokorka 10 tarik 4 mas 2024 hinke
o exam rinani sekang 10 din sekang no bahai ke o shortlist date no khori phaikya abo boroni bisingo jotone sala important abo hamya bukhata wan sugoi phaikya boroni bisingo no boro tabo wan sugom obo already no jara rangsa ronai je a question bor rok jeta rangsa ronai je question pai nanai ai boroni simi no already no ama haike kaisa shortlist mane slamjak jeforo সমস্যা পাকা হিংকে a shortlist no borok exam ri mane porio no borok sanamai rijak oboni age no borok sanamai rijak jeforo tabo exam pakya hinke o sang 10 tario hinke 10 tari september hinke abona tabo bor alur khai dikham hinke borno bokhabo tabo asaijak obo already no abo jara rangri painai je contact ganang borno a jaga selection ongjak hinoi borno bokhabo asai phaikya মানে যে পরি পাস হংনাই রক তো অংখা না অংখা যে পরে ওই যারা পাস হংনাই রক বরক ব ও জাগাও তঙ্গ 100% বরক ও জাগাও তঙ্গ হিনে বরন বুখাও কাইসা সুমং আসাই ফাইকাম হিনকে তাবো আং নরক ন কাইসা কাইনিনি লিস্ট তাবো গ্রিউনো ও জাগাও রুল নম্বর 3 4 5 6 বরক 4 জনা রেগুলার বরক পাস হংনাই ফাইকা বরক বাহিকে বরক পাস হংনাই ফাইকা না ও জাগাও রেগুলার পাস হংনাই ফাইকা বরক 4 জনা হিনকে 427 by 428 borok pass ongai phaika gana gana hoitoba borok gana gana borok pass ongai phaimono jara duijon rok hinke hoitoba ani tola nung asuja hinke ne ana sungui pan nung sui pan mangkhana hoitoba nung pass ongai pan nung mankhana haipan nini o 3 থেকে 4 jon serial wise rule number serial wise je pass ongai rok borok kisa borok bisingo kaisa hamya bukhawan stai tongo o jaga tongo noron tau sapino 1772 by 1700 o jaga thanliya enke 3152 by 3153 3154 3156 borok pura 4 jon pura gana gana borok pass khlai phaikya enke 5160 5161 861 5862 borok 3 jon pura gana gana pass oi phaikya তাই কাইসা অংখা 12530 12531 12532 borok bo gana gana pass ongai phaikya 12454 12455 12496 borok bo gana gana pass ongai phaikya joton salai kubang pass ongai phaimani ongo rule number serial wise singke 14823 14824 14824 26 14827 14828 borok pura 6 jona pura gana gana borok pass ongai phaikya inge obono borni bisingo no question rok manjak hinai borni bukhabo bansumung phaio taike songa 15615 15616 15617 a borok gana gana pass khlai phaikya taike songa 18386 18387 18388 borok gana gana pass ongai phaikya তাই সংখ্যা 19464 19600 19465 19466 19467 borok pura 4 jona borok gana gana borok pass ongai phaikya hinke obono tabok tamni sanai saboni du songkha obviously borok to ma pansongnai je ongai phano pass ongai phano phaikena obo to tamni sana nini board ni chairman hoitin ama hairok khlai jaka hinai tabo boroni bukhao kaisa wansmung phai sopaikam abni bisingo norok bon nugui mankhana sini facebook social media rogo tabo kobangma borok post khlai tonglaikha ama haiken abo bo 100% scam ongkha question phalisa kha bahike jeni ama hai number kobang rok mane borok pass shortlist borok bumung kai phaikya borok tabo sumung asai phaikya amoro joto je 28000 ni slai borok je candidate je apply khainer je porikrin rok boroni bukha tabok baijak je pass ongai rok bo ongjak je bukha bai pori nai je talent bai je ta pori jera pass ongai rok bor hoiteba pass ongai mano borok na ang sana thangya o jagao ar jara je o borong hoite je question mani pornai rok je scam ongjak rok ang
borokni bagui no sana musungo je kosto khe pornai rok lagati tini o jaga chance malia jara poriya rok lag tini jara poriya rok je maya rok se tini o jaga bo pasongoi phaikya boroni bumung phaiso paijak hingke boro jara je pornai rok tini boroni list hopaiya boroni bukha tini bailajak kwbangma hazar hazar borok rok tini tiprasa rok tiprasa ongtung tini wansar hintung boroni bukha tini bailajak hingke obono chung post rok bo nukha o jaga o nini yakam foundation borokno tini rang transfer khaijangma rok bo chung nugui mangkha o jaga o nini 10,74,146 obo 7 tarik 8 mas 2024 no borno rang transfer kari jaka chini Tripura Gramin Bank Khumilong branch ni hoite hingke amorok je kusugo tongnai je high level o tongnai borok tamo khaina borok tamo khaya जों obono chung manna singlainai koidin jora tui borok tamo khainai khaya inge bubagra to saka bini sak baithang inke aborok next time o tam decision rok nahar jangnai inke actually oro board ni bo bul tongo tini nung kotorma tini officer rengo nung tini bahike ama haike nung mistake khlai tini a jaga o 21 tarik 7 mas exam ong khainke bahike o jaga o 10 tarik 7 mas 2024 bahike nung nokhori mangkha nini bokhorok kuno kari diba nung asung officer level nung samung khlai tongo tini kaisa chakri sebok mane khlai tongo nung tini board ni kaisa chairman tini no songjak hingke tini nung o jaga o ekbar ya duibar 100 bar phana nung tini abon nung tini review nung ma khlaina abo nini daitto hingke a jaga no review khlailia hingke hoito ba nung already nung phana a jaga o shortlist slamjak exam dini sakang no ja question mane rok boron bubung no tini o jaga rijak ni tabok boron bukhawo summa achai phaikya hingke tai nung o jaga o rijak bo koroi miya phuruse nung kaisa notice dio nung chini TTDC hapani bisin chung nugui mane mangkha ST rongni bosuk percent nongkhai pasongnai SC rongni bosuk percent mangkhai pasongnai general rongni bosuk percent mangkhai ge pasongnai abo bo nung saklaya abo bo nini onek mistake nini bul hingke miya phuruse chini bubagra samani police nung saklayo nung tini post khai dio aboni sekangbo nung post khlai dia asung mangkhai pasongya hingke abono je party mung party lai thangka ke next time o tam decision nahar jangno obo job tani bukhawono kasa asai phaikya boron na singlai tongkha kubino obo sense ta ongnong ya taiwe seda re exam ongani thano na ongya da na borno simi da taisa engko interview na haroi boron da appointment dinai abo da choli tongkha जों properly जों tabuk boson notification जों माइना खम tam khaine khaya abo total high level ni borok sanai जों obono जों manna singlainai जों tini jotono जों tini thangnai rogo kwbangma borok no juda party rok khlai phayo chini tipara sano thancha khlaini hini je जों tini o thancha ni mario जों tini yapiri soi chini tinti para sani manthani जों manna bagai जों tini joto tipara sarok phainai जों tini yak rong phainai जों tini o jaga o phaisa payo inke aboni bisingpai जों tini tipara sana ama haike thangoi tongkhai ke bosjango nongni o TTC nongni o TTADC hapangno nor government nor bahike nor chaloknai abo nor wansugui naidi kobini oboni upore action haria inke borok tainorang logi tonglak angkha khayo जों kwbangma jagaro जों nugui mangkha salai mane tonglaikha para amchai rogo social media rogo belai da tabok tungphla laijak o borok ni bisingo no o keneder rok ni bisingo no inke kobino norok tomung no norok ni government norok hamke norok salongna norok musungai tonghanke aboni upore norok action na hadi immediately tai re-exam khlaina bagai norok decision norok mate nahadi abono lukroni koitmung lukroni sanmung je party lai thangka nung tini bono bugui bemaya togoi bemaya jotodo ain tong o ain dara tuino tini sung bono
ma khailainai kok ma salainai next time sung jotono nayo taiwaisa no re exam khlaina bagai sung request khlaio sung chini bubagra no sai chini TTDC hapang chini CM no Sar Purna Chandra Jomatia tai chini CEO no chini CK Jomatia no sung request khlaio sung joto tipra sarok jara exam ri thung ria thung sung joto tipra sarok sung request khlaio taisa re exam khlaina bagai chini obono sanmung